أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian maka engkau basuh kakimu yang kiri seperti yang demikian itu dan baca olehmu pada ketika itu. Masih di antara adab-adab mengambil air sembahyang atau ujar kita adab baudu, sampai pada perkara masalah membasuh batis malam, yang mana disunatkan adalah mendahulukan nang kanan. Kemudian pada membasuh batis tadi pulang disunatakan menyalat-nyalati semalam, yaitu dengan batis kanan menyalat-nyalatinya dengan kelingking tangan yang kiri semalam sudah. Dan sunat kembali dan doanya, di antara doanya di ketika kita membasuh batis yang kanan, Allahumma sabbit qadami ala siratil mustaqim ma'a aqdami ibadikas salihin. Itu doa di ketika membasuh batis nang kanan, yang artinya ya Allah, tetapkanlah kakiku atas titian siratal mustaqim beserta kakinya hamba-hamba engkau yang saleh. Nah macam itu. Kemudian apa? Basuh pulang batis kita nang kiri. Seperti yang demikian juga artinya disalat-salati. Cuma amun batis kiri menyalat-nyalatinya lawan tangan kanan, lawan kalingking tangan kanan, jadi basilang semalam. Basilang arti menyalat-nyalati menggusuk celah-celah jari semalam. Nah celah-celah jari batis tadi. Nah inggih. Nah ketika itu pun diantaranya sunat kembali napa membaca doa. Ketika membasuh batis nang kiri doanya lain pada nang kanan. Kalau nang kanan ya Allah, tetapkan batis ulun di titian siratal mustaqim ketika membasuh nang kanan. Ketika nang kiri napa? Allahumma inni a'udzubika an tazallu qadami 'ala sirati fin nari yauma tazallu aqdamil munafiqin yauma tazallu aqdamul munafiqina wal musyrikin. Yang artinya misalnya doa di dalam hati kita ketika membasuh batis nang kiri, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung dengan engkau bahwa tergelincir batisku atas titian siratal mustaqim ke dalam api neraka jahanam, yang mana pada hari itu tergelincirlah segala kaki-kaki orang munafik dan orang-orang musyrik. Nah jadi kita minta lawan Tuhan pada ketika membasuh batis nang kiri napa minta salamatakan daripada tagugur ke api neraka. Itu aja ringkasnya. Nah doa leh. Nah jadi kita pas gawian membasuh kanan tak apa batis kanan berdoa mudahan jangan sampai tagugur batis. Nah kata inggih ketika basuhan senang batis nang kiri pulang sama mudahan jangan sampai tergelincir batisku pulang. Nah macam itu diisilah lawan doa. Nah inggih. Karena kita tahu sudah riwayatnya apabila di titian siratal mustaqim tadi tergelincir maka pacangan celaka. Kenapa jadi celaka? Karena di bawahnya api neraka. Kada ada lagi istilahnya bahasa kitanya babulik pulang, bahasa pulang dari awal kada kawal lagi.
Muntah gugur sudah innalillah, artinya apa? Api neraka. Jakanya kita amunnya gagal kawa lagi pulang babulik bahasa itu mun di dunia. Di akhirat kada ada lagi bahasa. Lah inggih. Nah itu pintangan membasuh batis. Dan hendaklah engkau basuh kedua kakimu itu lebih daripada had yang wajib hingga setengah batismu. Nah setengah randau bagus. Amun orang bahari sampai lintuhut basuhan batis toleh. Nah ya lah inggih lakian binian tak. Ya cuma kalau nya binian lah inggih makanya bagus saja pang binian tuh ada khusus agan pauduan binian dia nang kawa di khusus akan nih. Inggih kenapa garang? Karena ya memelihara satu pertama dulu kalau pindah hendak belabih-labih membasuh kayak basuh muha hendak dia sampai ke pinggulu, amun ada lakian kelihatan pinggulu aurat nih. Kayak basuh tangan hendak dia sampai ke pagalangan tangan nih, amun ada lakian tabu benar aurat. Ya lah inggi pitangan kapalahan tabu hendak seluruh kepala juga basuh apa menyapu kawah aja, mah hendak membasuh batis sampai ke randau kawah aja juga, cuma tadi dijaga juga. Nah dijaga juga artinya dijaga bisa andainya tola ingin nang ada khusus bibinian bagus atau tak campur juga cuma dijaga tadi. Nah ya le ingin bisa aja diapiki misalnya lah atau jangan tak campur lawan lakian misalnya tah nang paling bagus ti misalnya ada parak aja di rumah bodoh nah sakah hendak. Nah misalnya le itu bibinian kalau hendak malabihi juga tah supaya gawian beribadah jangan tercampur lawan dosa. Itulah. Nah kita kan kadang-kadang banyak gawiannya ibadah bang, cuma tercampur-campur. Bulikan mengaji, bulikannya beimbai, tulak mengaji, ya leh ini buliknya beimbai. Nah itu yang campur ngarannya, ya leh. Nah ini kan bahari kayak itu. Nah jadi ada kebaikannya, cuma ada maksiatnya juga. Nah tercampur-campur jadinya. Inggih, amun tercampur-campur tuh tiap-tiap perkara nah tercampur lawan yang kada bagus tuh sama dengannya kada bagus. Kalau misalnya kita beisian harta bagus, apa beisian harta kada bagus, campuri pang lawan yang bagus jadi bagus lah, barataan jadi kada bagus, kan kayak tah. Ya lah inggih kada kawan yang dibagus itu misalnya dicampur lawan yang bagus, disidakahakan banyaki lalu bagus jadinya lah, tetap ya kada bagus juga kalau asalnya kada bagus sudah malahan mengotori nang ada. Nah kayak kita misalnya lah nukar baju sambil 100.000 bajunya baduit 95.000 nang bagus 5.000 cuntanan atau nang dan sebagainya lah nang kada bagus nih kayak apa habarnya barataan jadi kada bagus kan macam itu ya leh. Nah ini jadi penting tah jangan dicampur-campur yang bagus gawian aja bagus saja jangan dicampur nang kada bagus. Nah ini kena rusak nang bagus jadinya aja terus. Nah kemudian lagi apa? Maka apabila dan hendaklah lagi engkau basuh sekalian yang demikian itu tiga kali. Nah nang kanan 3 kali, nang kiri 3 kali. Kenapa jadi berdahulu kanan hanya nang kiri? Karena semalam tiap-tiap nang kada kau diimbayakan maka disunatakan dahulukan nang kanan. Kada kau diimbayakan batis aja kanan baduh hanya kiri. Sunat pulang 3 kali. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil air sembahyang, maka angkatkan kepalamu ke langit dan baca olehmu. Apa berdoa? Jadi imbah tuntung kita berwudu sudah tuntung, jangan ditinggal juga sunat berdoa. Nah, enggih. Kalau adab doanya dulu napa? Mengangkat tangan. Itu adabnya. Napa lagi? Mata cangang ke atas langit itu diantara adabnya ketika berdoa di waktu sesudah wudu. Ingin sunat ke atas karena walaupun karena ampun maaf dalam keadaan buta misalnya buta bang ya orangnya melihat ke atas juga lah apa yang dilihat tetap ke atas juga. Nah itu ke atas walaupun buta. Nah yang kayak sembahyang juga biar buta tetap ya ke bawah juga sunat ke bawah pasujudan juga kan macam itu sama aja. Nah inggih. Kemudian pulang, nah di kitab itu sekalipun nang dilihat tuh lain langit. Nah itulah misalnya di rumah baudu, di kamar mandi baudu, kada ada langitnya, amun kada ka tanah, tetap ya ke atas juga biar ngan apakah walaupun kada dilihat kada apa-apa. Nah yang penting adabnya ketika doa sesudah berwudu tangan diangkat, mata ke atas.
Nah, ini kalau di sini ke atas langit ya, ke langit itu di atas. Nah, ya kalau pahamannya di atas, walaupun tadi langitnya kada ada, karena di dalam rumah. Nah, ada bapak ke atas juga tetap. Nah, itu di antara doa apa adab ketika berdoa. Di dalam sesudah berwudu lah, ini karena lain-lain adab-adabnya. Ya lain-lain adab-adabnya kayak dalam sembahyang berdoa lain pada di luar sembahyang. Kalau dalam sembahyang berdoa, nah apa contohnya dalam sembahyang kunut? Ya lah kunut kan berdoa di dalam sembahyang, beda lawan di luar sembahyang. Napa bedanya? Sama pang pada mengangkat tangan sama, ya lah ini sama. Ini cuman apa ketika dalam sembahyang kada disunatakan menyapu muha. Ya leh, jadi kadang sallallahu alaihi wasallam maulana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Allah. Nah ini kada. Lah kada disunatakan. Amun manggawi bang paling kada makruh bisa karena amun dihitung bergerak karena bisa membatalkan. Ya leh, nah ini jadi hati-hati. Beda amun di luar sembahyang sunat menyapu muha. Nah sunat menyapu muha itu memang sunat. Nah macam itulah kalau di luar sembahyang. Nah sudah, jadi sunat berdoa tadi dan mata kepala mu ke atas lah langit. Dan baca olehmu. Nah ini menghadap kiblat juga sunat. Itu menghadap kiblat. Dia berdoa itu menghadap kiblat sama juga. Nah, apa bacaannya doanya? Nah, di sini mungkin anda terpanjang sedikit pada biasalah. Ini kalau di sini kita baca. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluh subhanakallahumma wa bihamdika. Nah, itu tambahannya. Asyhadu an la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaik faghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nah, sama kita Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Dikasih itu sama di kita. Cuma di sidin ada lagi yang panjang. Waj'alni abdan saburan syakuran waj'alni azkuruka dzikran katsiran wa usabbihuka bukratan wa asila. Nah, terpanjang sedikit. Nah, memang kan beda-beda bahasa kitanya ambilannya. Nah, beda-beda. Cuma bagus saja. Nang di kita tuh sudah nang nyaman karena kadang kan hafal. Nah, ini kada nyaman kada hafal. Ya lah enggak aja nang hafal hadis sudah kada jadi masalah itu. Nah, cuma kita baca di sini lah. Jadi asyhadu an la ilaha illallah la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, itu tambahannya lah. Nah inggih faghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kalau nanti kita rajin Allahumma ja'alni minat tawwabina. Nah, artinya ya Allah ya Tuhanku jadikanlah olehmu akan daku minat tawwabina daripada orang-orang yang bertaubat wa ja'alni minal mutatahhirin dan jadikan aku daripada orang-orang yang suci. Nah ini memang taubat lawan suci artinya lah orang yang bertaubat itu barasih juga. Orang yang suci itu bang barasih juga. Cuma orang taubat tuh bersihnya dari apa? Kalau orang bertaubat bersihnya daripada dosa. Kalau orang nang suci bersihnya daripada apa? Daripada najis. Jadi sama aja. Nah, innallaha yuhibbut tawwabina yuhibbul mutatahhirin. Allah Taala itu katuju benar, cinta benar lawan orang nang katuju bertaubat dan cinta benar lawan orang nang katuju bersuci. Nah, jadi ada bandingannya, ada sesamaannya. Nah, pas sesamaannya orang bertaubat suci daripada dosa bersih, orang nang bersuci suci daripada najis nang kotor-kotor kan sama. Tuhan tuh katuju bersih lah Tuhan lah. Inggih an-nadzafatu minal iman. Bersih itu sebagian daripada iman. Bersih ya bersih itu paling kada benajis lah. Ya Allah inggih, apalagi kita misalnya daripada awak kita daripada dosa, pakaian kita daripada najis, itu bersih itu bagus Tuhan katuju macam itu. Nah inggih waj'alni min ibadikas salihin. Minta pulang lawan Tuhan ya Allah jadikanlah aku daripada hamba-hamba Engkau yang saleh. Nah yang saleh itu lawan Tuhan. Nah ini jelas yang saleh-saleh itu ada pangkat yang luar biasa. Nah inggih kata ulama nangaran saleh itu apa? Man adda huquqallah wa huquqal ibad. Nah inggih jadi ulama nangaran saleh itu apa? Jangankan wali, saleh aja sudah hibat dan salih aja ngalih dah.
Lah kita hendak jadi anak hendak menjadi orang yang saleh aja. Ingin saleh itu ngalih padahal. Ingin kenapa kadang? Karena orang yang saleh itu maknanya atau ta'rifnya adalah apabila kawa menunaikan hak-haknya Allah dan kawa menunaikan hak-haknya hamba Allah, maka itu namanya saleh. Lawan Allah biris, lawan hamba-hambaannya Allah biris, manusia dan segala-galanya nih itu saleh tuh. Han ngalih kaleh. Lawan Allah itu istilahnya kayak sembahyang biris, puasa biris lah, haji nang mampu biris. Nah itu hak lawan Allah ngarannya. Inggih, ya mungkin sudah paham kita hak lawan makhluknya Allah nih nang alih. Lawan manusia aja makhluknya Allah tuh banyak, manusia, binatang, kan banyak makhluknya Allah tuh. Inggih, dengan ciptaannya Allah tuh banyak. Nah cuma nang hamba Allah nang manusia misalnya dahulu jin badayau. Inggih kayak apa kita lawan kuitan, han hak lawan hamba Allah nih. Pas saja pas sudah lawan kuitan salah kah? Inggih kawitan sudah mati pas hajakah kayak apa kita sudah mati ingat juakah kaganangan juakah mengirimi juakah kan macam itu hak kita lawan kuitan ya. Nah ya lagi kita kan ada putus orang kita tuh ada hak-haknya. Nah apabila bujur hak kita lawan kuitan sabuting sapasal dah. Ya leh karena ada pulang manusia ini anak bini pulang tuh hak juga ini ada juga haknya. Ya leh inggih nang diantaranya nafkah nang halal. Nailah inggi nafkah zahir batin, inggi ilmu dan sebagainya bukan pamakan saja yang diperhatikan, ilmunya diperhatikan juga, tanggung jawab kita juga itu hak hamba ngarannya. Nah ya lah inggi tanggung jawab kita tah sebagai laki misalnya lah inggi. Nah apalagi haknya ham manusia, nah apalagi jiran tetangga, kan banyak benar lah inggi yang mana apabila kita kada tulus hak kita lawan manusia kuitannya kah paguruan kah ingin anak bini kah jiran tetangga kah ada nang kada tulus haknya berarti lain saleh ngarannya ya kadang-kadang kita bisa rancu lawan manusia lawan Allah Ta'ala bagus ibadah sembahyang biris, puasa biris, pokoknya bagus lah. Inggi hak lawan Allah, cuma lawan makhluk kadang-kadang rancu. Inggi rancunya apa? Lawan kuitan kada biris, lawan paguruan kada biris, kadang-kadang lawan anak bini kada biris lah aura. Beribadah aja anak bini soalnya kalaparan sampai meminta-minta gawian nang haram berarti kada biris. Nah, berarti itu kan salih ngarannya. Nah, jadi kita itu harus apa ngarannya? Muamalat itu sama hablum minallah wa hablum minan nas. Artinya apa? Perkaitan hubungan lawan Allah biris, hubungan lawan manusia biris nih yang dijaga. Maka nangalih itu lawan makhluk. Kalau lawan Allah Ta'ala itu bukan menggampangkan, cuma Allah Ta'ala nampak murah, itu nang luar biasa. Kalau misalnya lawan Allah Ta'ala kenapa jadi mudah aja? Karena Allah Ta'ala pemurah. Kenapa Allah Ta'ala jadi nyaman aja kita? Karena Allah Ta'ala pengampun, jadi nyaman aja. Apabila lawan makhluk ini tangalih sedikit tangalih. Kenapa lawan tangalih? Karena makhluk ini kada sama Allah pengampunnya. Kenapa dia tangalih lawan manusia ini? Kada sama Allah penyayangnya. Kalau Allah Ta'ala seandainya kita baisian dosa lawan Tuhan minta ampun, Tuhan Maha Pengampun, diampuni Allah sebesar apa dosanya, sebanyak apa dosanya, asal jangan menyekutukan Tuhan aja diampuni Tuhan. Kan macam itu. Awan makhluk bang kada kawa. Kalau bang misalnya banyak kita di dosa, cukup aja lah minta ampun lawan Allah, kada cukup biar Tuhan. Napa aja minta rida dahulu lawan makhluk tadi, minta rila minta ampun dahulu lawan si makhluk tadi. Amun kada macam itu Tuhan kada maampuni. Itu bang baratnya makhluk nih. Nah ilahi, makanya kita hablum minanas dijaga juga. Jangan kita lawan Tuhan aja, asal lawan Tuhan apa ibadah. Soalnya anak bini kata hirane asal lawan Tuhan apa ibadah. Lawan paguruan ranco, asal lawan Tuhan apa ibadah. Lawan kuitan kada bagus. Nah asal lawan Tuhan apa ibadah. Lawan jiran tetangga kada bagus. Nah itu kata kawa kita lah. Jadi kita rapi barataan lah, rapi barataan lah. Kalau jiran tetangga itu nang berat kadang-kadang. Kenapa berat? Kan dilajari di kitab itu, seandainya nih kita kada kababarian lawan tetangga, seandainya kada kababarian tetangga kita nukar nih, itu napa bagus di
tukaran kita tuh bagus ditutup-tutupi. Misalnya jangan plastik putih, plastik hirang supaya apa? Supaya orang kada melihat, tetangga di kada melihat. Kenapa garang punya kada melihat? Kita kada kau memberi juga sabubutingannya inggih jangan ibarat agan seorang jin sakalogan jin babaya mayu jauh babarian aja ditutupi barang. Kenapa garang? Itu supaya karena ada hak-hak jiran itu. Lah nang jar Nabi sampai-sampai saking rancaknya Jibril nih, rancak bener manguya jiran tetangga lah dijaga. Ujar Nabi dalam hati jar Nabi, sangkanku jiran tetangga teh kena dapat dua warisan. Kenapa? Rancak bener Jibril itu memasani jiran tetangga dijaga. Sangkanku jar Nabi dapat warisannya nih. Kenapa garang? Karena Jibril rancak bener mawasiati ingin manasihati lawan Nabi jiran tetangga dijaga. Nanya ada haknya juga. Ingin jangan terganggu, kita jangan mengganggu dan sebagainya, ada haknya. Yalah inggih, ya tadi bagus kita lah seandainya tuh kita kan di kitab itu maulah kita gangan. Itu sunat dibanyaki kuahnya. Kenapa garang? Supaya kau bebarian lawan jiran tetangga. Kasihan mencium minyak, ada haknya. Nah, yalah inggih. Jadi barat kita. Jadi artinya apa ngarannya? Hubungan lawan makhluk nih berat sedikit. Nah, kalau hubungan lawan Allah tadi sudah tahu kita. Yang ala inggi sembahyang kita sudah, yang ala inggi puasa sudah, bahagia nang mampu sudah. Itu hubungan lawan Allah, hubungan lawan manusia makhluk nih nang alih sedikit. Nah, macam-macam kita kadang tak palampang lah. Yang ala inggi tak apa kada sapandapat dan sebagainya, bermusuhan lah. Nah, itu nang berat sedikit lawan makhluk nih. Nah, jadi menyakawa kita ini bagus akan lawan Allah bagus, lawan makhluknya bagus lah. Nah, itu nang dicari bagaimana? Nah, ya Allah inggih. Nah, jadi itulah yang kita pinta lawan Tuhan, ya Allah, jadikanlah aku daripada hamba Engkau yang saleh. Nah, yang saleh siapa? Saleh itu man adda huquqallah wa huquqal ibad, orang yang menunaikan haknya Allah dan orang yang menunaikan haknya makhluk atau hambanya Allah. Nah, itu lang saleh tadi. Minta lawan Tuhan. Nah, yalah inggi, karena kita ini kadang kala penghidup, jak hidup di hutanan aja, barangkali nyaman aja. Yalah ini hidup di hutan di tengah manusia, berarti banyak hak. Nah, yalah inggi jak hidup seorangan kada banyak bini nyaman aja. Yalah ini ada anak ada bini, nah itu nang ya, itu ada haknya jadinya. Nah, inggi. Nah, kemudian waj'alni 'abdan saburan, atau tambahannya ya Allah jadikan aku daripada hamba Engkau yang sabar, syakuran yang syukur. Waj'alni adzkuruka wa dzikran katsira, ya Allah jadikan aku kawa menyebut Engkau, dzikran katsiran akan sebutan yang banyak, wa sabbihuka bukratan wa asila, dan aku jadikan aku pulang kawa bertasbih kepada Engkau pada waktu pagi dan pada waktu sore. Minta juga lawan Tuhan, karena memang barataan yang oleh inggih apabila Allah menghendaki kebaikan maka Allah Ta'ala pahamakan dalam agama. Barang siapa menghendaki kebaikan oleh Allah Ta'ala, Allah mudahkan jalan menuju surga. Artinya apa? Baratan orang yang beribadah pun memang Tuhan juga hendak menjadikannya ibadah dan macam itu. Lah inggih kada kawa kita misalnya hendak barataan inggih kita ni ibadah amun Tuhan kada menghendaki barataan kada kawa juga. Nah, jadi minta lawan Tuhan, ya Allah mudahan ulun ini katujuh beribadah, katujuh berzikir lawan pian, katujuh bertasbih lawan pian. Pemahamannya apa? Tuhan juga menghendaki sebagai hamba nampak ibadah Tuhan juga. Jadi kita tinggal syukur kau beribadah. Nah, inggih. Nah, terus kata Imam Ghazali, nah bismillah. Kata Imam Ghazali rahimahullah, barang siapa membaca akan segala doa ini di dalam dia mengambil air sembahyang, niscaya keluar sekalian dosanya daripada anggotanya dan dipatrikan atas suratan. Jadi ketika kita alhamdulillah kita bagus udunya, kita baca doanya, napa Imam Ghazali keluaran segala dosa-dosa kita barataan. Nah, setelah kita membaca doa tadi, nah itu luar biasanya. Makanya ujar ulama nangaran wudu itu napa? Kafaratul jawarih. Nangaran wudu itu napa? Kafaratul jawarih, artinya penghapus dosa anggota badan. Itu ngaran wudu. Kita ini banyak baisi dosa, mata ada berdosa, tangan berdosa, muntung berdosa, batis berdosa. Nah, pakai kifaratnya penghapus dosa nang tadi, bawa baudu banyak-banyak. Bawa baudu rancak-rancak itu kafaratul jawarih ngarannya, kifarat daripada dosa anggota badan, yaitu adalah baudu. Tambah tadi Imam Ghazali baca doanya, misalnya seluruh dosanya diampuni Allah. Nah, itulah. Jadi bagus baudu. Makanya orang yang baudu itu udah selain dia ya auranya.
Cuma hirang-hirang Jepang tetap cuma auranya tuh pandangan kita coba pian lah inggih melihat orang nang ampun maaf lah orang nang kada Islam tuh padahalnya putih berasih juga cuma kita melihat tuh asa Hawaii kayak apa asa ringi kayak apa padahalnya putih berasih juga ya lah lain orang Islam kan lah itu auranya tuh kenapa narancak baudu tuh narancak baudu lah nah inggih memang sudah dijadiin Allah dosanya kada ada kayak kita lah melihati guru-guru kita tuh melihati orang-orang salih para aulia Allah nyaman dilihat kenapa kadang orang kada berdosa bahkan jangankan sidin nang bermanfaat kita nang melihat pun juga guguran juga dosa kan macam itulah luar biasanya nah inggih dan lagi napa bukan hanya sekadar itu pembalasan dari Allah dan dipatrikan atas suratan yang tersurat di dalamnya pahala mengambil air sembahyang itu dengan cap dan diangkat baginya di bawah aras jadi pulang bukan sekadar itu bahkan karena ditulis di patri itu artinya bahasa kitanya tulisan yang kada pernah akan hilang nah inggih diandak di bawah aras tulisannya kaina maka senantiasa ia mengucap tasbih akan Allah Ta'ala nah tulisan tadi pun tasbih karena di bawah aras inggih dan mengucap takdis dan akan lihat dan disuratkan baginya pahala yang demikian itu hingga hari kiamat nah sampai hari kiamat pinanya nah jadi bagus jangan ditinggal berdoa tadi nah lagi mau kada hafal dihafal lagi jangan ditinggal doanya tadi napa doa sesudah berwudu nah macam kita rajin aja sudah nah yang penting jangan ditinggal tadi karena pahalanya gana dosa diampuni bahkan gawian kita tadi ditulis oleh Allah di patri ternyata kadang mungkin hilang lagi karena diandak di bawah aras napainya tulisan tadi bagawian senantiasa bertasbih lawan Allah sampai hari kiamat ulangan amalannya nah, amalannya wudu aja pantas saja inggih di antara nama amalkan wudu tadi siapa adalah Bilal bin Rabah nah gawiannya napa sembahyang sunat wudu cuma wudu rancak kayak tanah sembahyang sunat wudu insiden lah ingin apa amalan Bilal bin Rabah demikian napa jar Rasulullah sudah ada terdengar bunyi langkah ikam wahai Bilal dalam surga macam itu amalannya lah luar biasa inggih apalagi mati dalam keadaan wudu lah inggih jar ulama Jibril itu kada akan pernah turun ke dunia terkacawali karena ini menghadiri orang yang meninggal dunia dalam keadaan berwudu hebatnya tah berarti apa husnul khatimah berarti lah berarti husnul khatimah jadi bagusnya kita nilai hingga seandainya nih kita sendirilah atau misalnya kita ingat jangan kada lapas baudu sampai air hayat apalagi hendak parak mati kada kau baudu nang apa nang tinggal bisa diwudui kah ditayamumi kah pokoknya mudah-mudahan akhir hayat kita dalam keadaan suci nah pembalasannya sampai Jibril turun itu berarti husnul khatimah tuh nah macam itu aja lah nah yang dijaga lah yang nah kemudian sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kiranya pula memberikan kita hidup beriman mati membawa iman husnul khatimah masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma atikan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah